Jagdish, kan nou get konpozision de sa pricing structure ki STC finn emet la, nou retrouv nou avek enn total de excise duty e VAT de 17 roupi lor lesans epi 12 roupi lor diesel. Mazout, wi. Mazout. E nou bizin osi konpran ke le pricing structure pou le prodwi petrolie, se pa enn pri ki pe dikte par le marse. Se enn pri ki pe dikte prinsipalman par la STC e par le gouvernman. Alor, gouvernman, li ena lamarz de manev e li ena osi lakapasite pou esey get enn ti kou, parski nou dan enn sitiasion exsepsionel e nou bizin kapav pran bann mezir exsepsionel pou kelkepar soulaz lapopilasion. E Koushal ena rezon pou rekomann ki nou fer li, e mo panse so lavwa bizin kapav et antann, me neanmwin, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou trouve ke la, ziska prezan, depi la dernie bidze, pa finn ena bann intervansion dan lekonomi. Nou finn retrouv nou, kouma dir, nou lor enn pilotaz otomatik depi la dernie bidze pou vinn ziska prezan. E kan nou get lasitiasion, nou realize ki ena boukou bann intervansion ki bizin fer dan lekonomi. Nou, ou kone, nou pa kapav zis pran bann mezir o nivo bidzeter, epi nou atann lot bidze pou nou pran bann lezot mezir. Antretan, si lekonomi pe deteryore, valer de laroupi pe diminie, e pouvwar dasa pe diminie, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou bizin ena bann intervansion ponktiel ki permet ki nou adres sa bann problem la. E enn de bann rezon ki fer mo dir o debi ki de le debi de lager, nou ti sipoze fini met enn komite an plas pou etidie nou bann sours d'aprovizionnman e egalman pou etidie osi kouma nou kapav kontenir lezefe de set ger. Sesi di, nou ena osi enn lot sitiasion kot nou retrouv nou, se ke aktielman, vi nou depandans lor bann inportasion, e si nou get enn ti kou, presedaman, mo dir ke bann pri pou arive ki li pe ogmante, ki bann mezir nou kapav pran lokalman pou esey kontenir sa bann pri la, parski pa bliye, kan bann pri la pe ogmante, se nou deviz ki pe kontigne. E ou panse avek la nouvel kargezon de lesans ki pe vini, panse nou, apartir apre le 4 avril, zisteman, pou ena enn ogmantasion de pri. Nou pa alarm lapopilasion, nou pa provok enn zar de rie ver le stasion servis, me si gouvernman pa intervenir, ena risk enn ogmantasion sever. Nou panse ke, parski mo pena bann sif de la STC, mo kone ke la STC so defisi inn preske, inn pe redwir, wi, pe redwir ziska 1.4 miliar. Wi. Le Price Stabilization Account, lor kote lesans, zot ena 400 milion roupi la. Wi. Savedir, ena 400 milion roupi kapav amorti le sok. Kote lesans, kote lesans, mo pe dir la, hein. Wi. Se vre ki zot, lamanier ki zot kalkil le pri, zot pe dir ki si ete 3 mwa par deryer, setadir, nou bizin konpran sa. Kouma pri lesans zot kalkil sa? Odela de sa bann kontribision e bann tax ki rantre ler ou get zot tablo de la STC. Wi. Le moman ki sa lesans ou diesel la, li rant dan le bato ki pou vinn ver Moris, zot pou gete enn referans mondial ki zot apel le Platts. Se Platts, li kapav enn Platts de Singapour, li kapav enn Platts dan pei di Golf, et cetera. Wi. Se enn referans ki le pri ki pe prevalwar a sa moman done la, dan sa zour la, ler done, ala, li la, pri la ti sa. Ok? Lerla, se sa pri la ki nou pou peye isi. Sa pri de le prodwi ki pe rantre la. Bon, ena lasirans, ena freight osi, sertennman, ki pou azout a sa, le cost insurance freight. Mintnan, enn fwa ki nou gagn sa pri la, li pa zis sa la mintnan. Zot pran osi ki le pri ti ete 3 mwa deryer. Ki le pri pou ete 3 mwa par devan, seki nou apel futures. Lerla zot fer enn konparezon, lerla zot met enn pri de referans, sa vedir reference price. Wi, me la, donk, li pa pri reel. Devan pou tre ser. Wi, wi, li pa le pri reel, vreman, sa ki ena aste la, se the reference price. Wi. Se le pri de referans. Lerla, ler nou pran tou sa an konsiderasion, ler nou azout avek tou sa bann lezot tax ki ena la, plis lakontribision, e ou pran enn tax de 15 % ki frape lor sa 7 roupi 20 de sibvansion la. Tax lor sibvansion la. Ou swiv mwa la? Donk, akoz sa ki tou sa monte, nou pe aste lesans ek diesel. Nou fer enn konparezon dan lasim avek pei, ke se swa le Japon, ke se swa le Kanada. Nou prodwi pli ser isi? Pou nou, li pli ser. Wi. Pou nou, li pli ser, ler nou konpar ek sa bann soz la, ler nou ti fer sa avan, li pli ser. Donk, se pou sa ki dimoun, le gouvernman, pou mwa, ena sa marz de manev pou zot kapav redwir la TVA sur lesans, e pa zis lesans, la TVA sur les produits pétroliers, osi bien ke le excise duty. Excise duty osi finn varye. Finn varye excise duty. Wi. Donk, e ou gete, si nou retir TVA, 15 % de 7 roupi 20, li fer ou sa 1 roupi 5. Deza la, ou pe taxe lasibvansion ki pe mete la. Nespa? Hein? Wi. Donk la, dimoun bizin konpran, eski le gouvernman kapav kontigne dan sa direksion la? Wi.